Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi farada siyam. Alhamdulillahilladzi ja'ala ramadhana syahran mubaraka wa farada 'alaina bisiyam li ajli taqwa. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh nurul mustafa. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad bil mujtaba wa ala alihi wa ashabi ahli taqwa wa sidqi wal wafa. Amma ba'd, qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim wa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Syahrul Ramadan allazi unzila fihil Qur'an hudal linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan ila akhir ayat. Sadaqallahul azim. Yang ulun muliakan, ulun hormati, ulun sayangi, mungkin ada habaib, syaraib, mualim, tuan guru-guru agama, pendiri, pengelola, pengurus masjid Al-Ansar, bapak-bapak, ibu-ibu, saudara-saudari jamaah Masjid Al-Ansar, saimin wa saimat, hadirin wa hadirat, pengajian subuh Ramadan yang dirahmati dan sentiasa diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Syukur alhamdulillah sampai detik ini kita masih diberi umur, kesehatan, keafiatan, kekuatan dan kesempatan sehingga pagi ini dapat melaksanakan amaliyah-amaliyah kita. Yang pertama kita dapat bersilaturahim, yang kedua kita dapat beriktikaf di masjid, berangkat dari rumah dan niat salat subuh berjamaah sudah dihitung luar biasa di pahalanya. Apalagi ada bermajelis ilmu, maka nilainya tidak luar biasa, tidak terhitung. Kemudian lagi kita melaksanakan tahiyatul masjid, masuk masjid aja kaki kanan sudah lewat sama wajib pahalanya. Karena dalam Ramadan kita ingat, pekerjaan yang sunat itu wajib nilainya sama dengan yang wajib nilainya. Yang wajib dilipat gandakan 70 kali. Nah itu sudah sering kita dengar ulama, karena memang hadisnya ada. Jadi orang yang menuntut ilmu di bulan Ramadan ini pun luar biasa pahalanya. Bermajlis tuh makanya paling utama Ramadan ini bermajlis, karena pahalanya tuh luar biasa. Dibanding pahala sunat setahunan beribadah, ganal nuntut ilmu di bulan Ramadan. Amin ya robbal. Kita sangguplah setahunan kada makan guring, Bu. Kada sanggup. Jangan bahira setahunan. Kada kawa. Tapi sebentar duduk taguring ka paham kadakah duduk di majelis ilmu, di samping dapat doanya malaikat, pahalanya luar biasa, dosa diampuni. Amin ya robbal. Nah itu salah satu keistimewaannya kita umat Nabi Muhammad. Sering ulun sampaikan di majelis lain, kecemburuan umat terdahulu ingin jadi umat Nabi Muhammad setelah mengetahui kelebihan-kelebihannya. Oleh karena itu Bapak Ibu yang rahmati Allah Ta'ala, syukur alhamdulillah kita kawa masuk masjid kaki kanan sudah wajib pahalanya di bulan Ramadan, di luar sunat saja. Membaca auzubillah, bismillah, salawat, berdoa Allahumma firli dzunubi waftahli abwaaba rahmatik, pulang berenyak pulang pahalanya luar biasa. Itu wajib saja. Ya tak, keluar kena pulang kaki kiri berdoa pulang luar biasa. Niat iktikaf di bulan Ramadan ini pahalanya luar biasa. Di luar Ramadan sunat, tapi dalam Ramadan ini jadi wajib pahalanya. Makanya Quran menganjurkan mengenai masalah puasa di surah Al-Baqarah ayat 187. Allah menyeru kepada Nabi Muhammad dan umatnya, turun ayat itu supaya manusia banyak duduk di masjid, jangan banyak duduk di bawah bakantan siringan. Wa antum akifuna fil masajid. Jangan banyak duduk di mall, kecuali berjualan di mall.
ada pasti masuk berjualan. Artinya apa? Ulun lihat di mall pas kemarin ceramah di rumah sakit menceramahi bubuhan UGD, bubuhan pegawai UGD. Jadi bulik jalan mah banyaknya motor, banyaknya mobil di situ. Nah, dalam hati ulun nek mudahan diberi hidayah, jangan baharian duduk puasa di situ, maur puasa aja. Sembahyang kada misalnya. Tapi kalau Mall Haji Nurhin di Banjarbaru, masjid ada di dalam. Jadi nyaman sembahyang situ. Berapa kali? Ke situ 3 kali dah. Nyaman, masjid di situ di atas ada. Konol. Nah, inilah kalau orang beriman, orang Islam baulah tempat itu bagus. Makanya mudahan orang-orang Islam ini sugih berataan. Tapi menolong agama Allah itu yang penting. Ya lah. Amin ya rabbal alamin. Mudahan sugih berataan. Sugih dunia, sugih akhirat. Asli jangan sugihan aja. Sugih upih ya. Kebanyakan berisi pinang. Latul Qadar turun nyambat sugih tasambat upih. Betuyok di rumah upih. Kayaknya tumbuh apa pohon pinang beratus-ratus di bang rumah. Itu kisah orang bahari aja bang lah. Melihat Lailatul Qadar atas sambat sugih, atas sambat upih. Salah sambat ya. Jadi alhamdulillah syukur kita kepada Allah Ta'ala. Kemudian Allah curahkan rahmat barakah kepada kita, ada orang tua kita, guru-guru kita, keluarga kita, dan orang-orang yang menolong agama Allah, apakah karena sudah meninggal dunia atau masih hidup, ditolong oleh Allah dunia akhirat. Nang di dalam alam barzah nang menolong agama Allah dengan hartanya, ini nang membangun masjid, dengan ilmunya, dengan apa aja, mudahan ditolong oleh Allah di sana, diangkat derajatnya. Amin ya rabbal alamin. Ya kan? Kemudian jadi taman-taman surga kubur mereka. Nah utamanya yang punya andil dengan masjid ini kan, hartanya, tenaganya, tapi sudah meninggalan, yang kita hidup ini mudahan kita husnul khatimah berataan. Amin. Bapak Ibu yang dirahmati Allah Ta'ala, langsung aja mungkin karena kita mengingat waktu sampai israk kita harus selesai. Israk kita berataan. Nah Ramadan ini, di luar Ramadan israk itu sunat nilainya, tapi di bulan Ramadan ini jadi wajib dalam artian pahalanya. Amin ya rabbal. Nabi pernah bersabda dalam hadis, man shalla subha fi jamaah. Siapa aja orangnya, siapa aja lakian bin tuha ka anu sugih kada sugih kah, pejabat kada pejabat kah, orang mulia kada mulia kah, bilanya sembahyang subuh berjamaah, kemudian man shalla subha jamaah, summa kada duduknya berzikir, mun ada ceramah dengarkan ceramah, mun kada ada berzikirnya, bewiridnya duduk aja, lalu sampai waktu hatta tatrusyam, masuklah israk, sehingga masuklah israk. Lalu ini apa? Salat rakaatain, sembahyangnya 2 rakaat. Kana lau kahajatul umrah tamatin jar Nabi, maka pahalanya sama haji umrah kada dikurangi pahalanya. Jadi kenang kita berapa tahun nang ada umrah? 2 tahun. Dah ya kalau umrah di rumah aja. Mau lilingi kamarnya rumah ada kawa tawaf, ya kah? Nangaran tawaf ada kawa juga tawaf. Berapa tahun? Tapi solusinya ada, itu bahari kecemburuan orang yang kada mampu. Nyaman ya orang sugih ini umrah tiap tahun, haji macam-macam, berzakat, berinfak, bersedekah, ganal pada kami pahalanya. Rasulullah memberi hibur kepada orang-orang kada mampu. Ternyata Allah beri, ya kah? Nah, jar Tuhan apa? Orang nang berbuat kebaikan lah, nang bisa jadi haji pahalanya ada 9 itu. Amalan nang bisa kaya haji umrah pahalanya. Di antaranya ialah sembahyang israk sesudah sembahyang subuh. Tapi mana ada sembahyang subuh 4 israk lain. Syaratnya sembahyang subuh berjamaah. Di mana guru? Pokoknya berjamaah di mana aja. Orang dalam perjalanan kadi cuma duduk aja nama hadang israk, hanya burit berdiri, jangan bano pindah, ya kah? Atau masih di tempat itu toh, ya kah? Kecuali bodoh kena bodoh bulik pun batal. Dalam keadaan masih bodoh, wirid bacaan, apalagi ada ceramah. Amin ya rabbal. Jadi sama haji umrah pahalanya. Ya Allah, kada dikurangi. Itulah keistimewaan Nabi Muhammad, Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Jadi baik kita duduk baca Yasin kata baraka waqiah kedolo. Ya kah? Supaya kita dikubur kada hancur awak. Amin ya rabbal al-muluk dibaca. Amin ya rabbal alamin. Nah Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Terima kasih waktu kesempatan dengan ulun yang subuh ini ingin menyampaikan tentang puasa dan Al-Qur'an saja. Puasa dan Al-Qur'an. Bapak Ibu yang dirahmati Allah taala, di dalam kitab disebut ada 2 syafaat yang diberikan oleh Allah nanti di hari kiamat gara-gara inya ma'amalakan. Di bulan Ramadan dan luar Ramadan gak sama. Tapi Ramadan keistimewaan. Yashfa'ani yaumal qiyamah. Ada 2 syafaat nanti di hari kiamat diberikan kepada orang ini. Siapa dia? Yang pertama adalah orang yang puasa di bulan Ramadan. Itu keistimewaannya. Jadi bulan Ramadan ini ada syafaat. Kita beramal di bulan Ramadan, karena di akhirat diberi syafaat. Yang kedua adalah yaitu Al-Qur'an. Orang yang membaca Al-Qur'an itu diberi syafaat. Dan di alam barzah diberi 2 ini pula nur. Dan dia bisa menolong orang, melindungi orang, menemani orang di alam barzah sampai ke akhirat dia menolong. Dan dia menjadi temannya. Kemudian mendorongnya masuk surga. Itu yang disebut di dalam hadis Iqra'ul Qur'an, bacalah Al-Qur'an fa innahu ya'ti yaumil qiyamah syafi'an li ashabi. Sahih hadisnya. Bacalah Al-Qur'an, Iqra'u, bacalah perintah. Perintah Nabi dari Allah juga ini. Bacalah Al-Qur'an. Karena Al-Quran itu nanti menjadi syafaat dan teman di hari kiamat. Nah, iya. Kuncinya nih puasa dan Al-Quran. Oleh karena itu Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, di dalam riwayat disebutkan tentang masalah Al-Quran ini dan puasa. Nah, jadi orang yang membaca Al-Quran itu paham nggak ada lah, sudah nilainya ibadah ya lah. Dan ia nanti menjadi syafaat, apalagi paham qiraatan wa fahman wa a'malan wa hifzan. 4 ini namun awal kita umat Islam baca Quran, pahami Al-Quran, amalkan Al-Quran, hafal Al-Quran. Untung benar orang nang bisi anak cucu nang hafal Quran atau inya seorang nang hafal Quran. Kenapa? Karena dalam kitab Nasai, Sunan Nasai, ya radhiyallahu an, Imam Nasai disebutkan bahwa apabila ujar Nabi orang itu hafal Quran, maka orang itu bisa memberi syafaat 10 keluarganya. Untuk menolak, tapi hati-hati Jawa ini memasukkan anak ke tahfidz tuh hati-hati. Karena ada ini aliran-aliran nengalih lah bertentangan. Inya memadahkan kita kafir, ya kah? Syirik, bid'ah macam-macam dan merasa bahwa inya yang benar. Ternyata akidahnya inya yang salah. Inya baik kalau amal orang rusak, kada bapak, kada masalah. Tapi kalau akidahnya rusak, biar amalnya segunung seapa hebat betul benar, kada masuk surga. Iman dan tauhidnya kada bujur. Inya menganggap Tuhan itu di langit, duduk mencungkung seperti raja, ya kah? Mencungkung, ganalnya, tingginya, besarnya seperti Nabi Adam. Tuhan disamakannya dengan makhluk, padahal ditantang sudah oleh Allah, dibujurkan oleh Allah. Walam yakul lahu kufuwan. Aku tuh Tuhan satu, aku tempat menyembah, minta, memohon, berdoa dan sebagainya, ya kah? Aku kada beranak niku anakan dan aku kada sama lawan makhluk, kada serupa dalam apa jua pun kada sama. Aku kada bertempat, aku tidak memerlukan waktu dan tempat, dan aku kada mengambil manfaat dari apa yang ku jadiakan. Laisa kamislihi syai'un. Dipadahakannya orang belajar sifat 20 itu sesat. Sampai dihinanya guru sekompol. Nah itu ulun kada nyambat. Itulah aliran yang ternyata inya ajarannya kada hakun makai sifat 20,
nya mah anggap Tuhan tuh beisi muha, beisi tangan, beisi betis, beisi mata, telinga. Itu sudah syirik. Mengapa kau menuhankan benda? Ujar Rumah Irama dan sanaku di Jakarta. Menuhankan manusia, iya kah? Artinya Tuhan disamakan lawan makhluk manusia. Nah itu yang dinyanyikan oleh saudara ulun di Sumatera, almarhum Tongko Julkarnain. Apa aja sih lagunya? Allah itu ada tanpa tempat, tanpa waktu. Allah juga ada, tak serupa dengan makhluk. Jangan semisalkan Allah dengan sesuatu. Jangan serupakan Allah dengan setiap makhluk. Janganlah kau katakan Allah itu punya wajah, punya tangan, punya batis, punya jari. Itu paham mujassimah. Makanya ada 8 dalam kitab Darus Samin, kitab Sirjul Huda, kitab-kitab Bidatul Hidayah, kitab Tauhid, bahwa Allah itu tidak berjisim. Yang jisim itu bisi kepala, tangan, batis, mata, telinga. Sidin mendengar kada bisi telinga kayak kita. Berarti memudahkan Tuhan betelinga punya mata sama makhluk. Kada sama. Bu, pian tukang jahit ke bu. Ujar guru sompol tukang jahit lawan nang maulah jahitannya kada sama. Mun tukang jahit pian ini sama baju sarik sidin. Tukang pecah bibi baulah pecah, pecahnya kada sama aja guru sompol lawan nang bibi. Kada sama apa? Pian baulah kursi, bah muha pian nih Pak Haji sama kursi sarik sidin. Jelas nang diulah Tuhan tuh ada sama lawan sidin. Nah itu maha kuasanya Tuhan, maha pencipta. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaq. Kan manusia ini hidup diberi Tuhan, kehidupan kita kada sama lawan Allah. Munnya sama lawan Allah Ta'ala, oh Tuhan beranak, Tuhan bebini, bisi anak, campakani diambil sidin bini. Ayo, sang raja beharja ratusan bini, ribuannya raja ada nawannya diambilnya. Aloh, idah, itai, iyang. Ayo pak, jadi kan sama Tuhan tuh. Kada bisa makan, kada bisa minum, kada bisa mengantuk. Malaikat aja kada bisa, tapi malaikat kada sama lawan Tuhan. Nah, pokoknya kada sama tuh bang. Laisa kamitslihi syai'. Janganlah kau katakan Allah bertempat di aras, terkadang di langit, turun pula ke bumi. Tu paham musyabbih, aliran musyabbihah. Iya nang bubuhannya tuh. Ya kubur udah boleh. Baca Quran Yasin di tempat mayat kada boleh, kada sampai. Tahlil bid'ah, semuanya bid'ah. Maulid bid'ah, burdah di wadahku di aurnya bid'ah, sia-sia, masuk neraka berataan. Betinya ampunnya surga, masuk surga. Wa kullu bid'atin dalalah wa kullun finnar. Ya kah, setiap bid'ah itu sesat dan sesat itu adalah masuk neraka. Nang kada di zaman Nabi kada boleh ada sekarang. Berarti kada boleh pakai mobil, pakai HP, pakai baju, kada boleh masjid pakai keramik, kada boleh pakai satarop, apalagi pakai setrop. Kada boleh pakai jam, kada boleh pakai mic, kada boleh, semuanya kada boleh. Adalah Nabi bahari malajare harus pakai Arab beratan, berjubah, pakai imamah, pakai gamis, pakai surban. Iya kah? Oleh kan itu ibu kada boleh, harus nuruti Nabi beratan ibadah. Naik haji kada boleh pakai pesawat. Mulai sini beunta aja kayak penyu barang. Pakai kuda atau berjalan betis, kada ada kelutok dada. Kan tujuan ibadah alat yang dipakai. Turuti sabaratan Nabi, kada boleh pang. Oleh kan itu Bapak Ibu rahmatullahi taala, ada film Roma Irama. Oh, enggak boleh mah pakai dauh. Gak ada boleh. Ujar Roma Irama, jam itu apa? Untuk mengetahui waktu.
Lawan siapa tuh nang punya pelawak di TV tuh? Komar kah? Oh, plot filmnya waktu itu apa? Persatuan kah? Ukhuwah kah? Wah, diambil sini dibuang sini ke laut. Jangan. Nah, karena ini beda aja sih Din. Kada boleh pakai jam di masjid. Buang. Artinya Bapak Ibu yang dirahmati oleh Ta'ala. Nah oleh karena itu Bapak Ibu, mari kita pegang terus Ahlus Sunnah wal. Nah, itu lagunya Zulkarnain meninggal sudah. Orangnya istiqamah luar biasa itu. Bapak Ibu, mungkin anak buah Bahari di situ ada siapa kawan Datuk Kalampayan di Sumatera tuh datang di Makkah juga 35 tahun menuntut ilmu. Syekh Abdus Samad Al-Palimbangi yang menyusun kitab Hidayatul Salikin dengan Sirus Salikin. Ada 4 jilid Sirus Salikin dikarang Sidin kawan Datuk Kalampayan buka ke Kalimantan. Sidin menyusun kitab Sebil Muhtadin, Kanjul Ma'rifat dan lain-lainnya, tauhid, fikih, tasawuf. Sidin maulah irigasi pertanian Bahari di mana? Yaitu apa namanya di Martapura. Bergelar Asyad Kiai Al-Banjari 35 tahun sekolah. Orang wah ini nang jadi LCMA Profesor Doktor paling 8 tahun 10 tahun sekolah. Dan kada kawa mengarang kitab nang sampai seini banyaknya. Imam Nawawi ulama besar orang kita Indonesia turunan Wali Songo jadi ulama besar di Makkah. Hatib dari Sepangaran Silinang Minangkabau, perguruannya Syekh Ahmad Dahlan dengan Syekh Hasim Asy'ari sama gurunya sama Tulak, hanya 7 tahun untuk ilmu di Makkah. Nang belajar lawan orang Ahlus Sunnah wal Jamaah berdua di Makkah Bahari 5 tahun belajar. Ya kah? Gurunya sama sakeluarga sanasab bulik ta imbai. Iya kah? Sama ilmunya, sama keturunannya, sama. Bapak Ibu yang dirahmati Allah Ta'ala, itu kalau kita baca dalam sejarah, sama di Indonesia pun perguruannya sama, pesantrennya sama. Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah Ta'ala. Jadi kita di Indonesia ini nang betul-betul nang akidahnya benar hanya NU dengan Muhammadiyah, nang lain kada dijamin. Kecuali organisasi aja beda. Karena tauhidnya tetap sifat 20. Tetapi aliran baru datang ini nang menyebabkan macam-macam. Kada boleh macam-macam. Kalau kita kan bedanya hanya khilafiyah kecil sama. Makanya umat Islam ini bersatu nih. Bilanya ini Muhammadiyah ini bersatu. Maka Indonesia ini jadi maju insyaallah amin. Karena orang terbesar di Indonesia ini 2 nih aja. Mulai Bahari zaman penjajahan kau usir penjajah. Ini 2 ini nah Bahari. Alhamdulillah. Ya kah alirannya betul. Cuma bedanya masalah qunut usalli aja ya lah. Kecil aja kayak debu aja ada permasalahan. Ya lah. Bewirid kada boleh nyaring itu aja bedanya lawan nyaring. Nyaring enggak ada, kata Qur'annya ada, hadisnya ada. Ya kan dan sebagainya ya. Dan Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, yang penting akidah kita jangan sampai rusak. Peganglah Ahlussunnah wal Jamaah. Sunnah Jamaah itu siapa? Al-Qur'an, hadis, kemudian ijma, qiyas, ya kah? Quran, ya kah? Hadis, ijma, qiyas 4 yang dipakai. Kemudian lagi apa? Tuhannya Allah, nabinya Nabi Muhammad, kiblatnya Baitullah, kitabnya Al-Quran. Makanya itu peganglah itu, tidak akan sesat lagi selamanya. Bila ada masalah kada paham kembali kepada Al-Quran. Kesepakatan para ulama disebut namanya ijtima Bapak Ibu. Nah, itu nang paham masalah Quran itu orang-orang ulama aja, kita kada kawa. Bapak Ibu yang dirahmati Allah Ta'ala, ini kaitan dengan masalah Al-Quran dan puasa. Nah yang jadi persoalan sekarang ini apa lah? Yang jadi persoalan non kita yang harus kita ketahui masalah puasa ini. Bahwa puasa itu Bapak Ibu di dalam kitab ini bukan sekedar menahan makan minum. Bukan sekedar menahan makan minum aja. Jadi mun hendak puasa itu menjadi syafaat kepada kita di hari kiamat, bukan sekedar menahan makan minum. Apa itu puasa? Apa aja Rasulullah? Apa di dalam riwayat?
Imam Ghazali sehingga membagi puasa itu menjadi 3, ada puasa awam, ada puasa hawasul hawas. Mudahan kita nang di tengah aja nih, ini barang nah kada kawa kayak Nabi Rasul wali-wali, ini barang ya disebut namanya hawas. Mudahan kita hawas berataan kayak pina kabur pelihatan. Hawas artinya melihat. Bapak Ibu yang dirahmati Allah Ta'ala, laisa siyam, puasa itu apa? Bukanlah puasa itu laisa siyam, bukanlah puasa itu hanya sekedar menahan. Siam itu nya menahan, memakan. Kalau yang siam nada dimakan, bukan sekadar menahan makan, bukan sekadar mencegah, bukan sekadar mengendalikan makan di siang hari aja, mulai terbit pancar tengah-tengah matahari, minal akli wa syurbi tulan nahar, bukan. Tetapi yang namanya puasa, fa inna siyam, maka sesungguhnya yang namanya puasa itu ialah menahan, mengendalikan apa? Minal lagwi warafas. Minal lagwi warafas. Artinya apa? Nang di awak kita, nang paling banyak merusak puasa itu muntung. Nang paling banyak membatalkan puasa itu mulut. Maka jaga itu mulut supaya jangan batal puasa. Nggih kada batal, kada ulun, kada makan minum, bujur kada manalan sesuatu. Ya, kada memasukkan sesuatu ke rongga 5 yang dilarang dalam fikih menurut Imam Syafi'i, itu kelampaian. Ya kak, kada haid nifas, kada pernah berjima, kada pernah muntah dengan sengaja, kada pernah mengalurkan mani sengaja, kada gila di siang hari, bila sejam gila batal puasa minimal, apalagi seharian gila. Tapi kalau gila harta kada, gila cinta kada juga. Gila apa nang batalkan puasa? Gila babi. Apa orang yang bahasa kedokterannya tuh bahasa kampungnya ayan. Itu batal Pak. Orang tak kena penyakit ini batal gila babi. Seharian mulai bisukan sampai maghrib gila babi kada ampi-ampi. Apa epilepsi apa bahasa Inggrisnya tuh. Itu batal. Jadi mun ada keluarga nang itu pas kena batal suruh mengkada di hari lain sembuh. Sembuh batal mengkada di hari lain. Batal puasa. Orang keguguran boy batal puasa. Nah, jadi puasa itu bukan sekadar menahan makan minum aja, tapi menahan anggota 7 dari sesuatu yang dilarang agama. Mulut jangan berdusta, khamsatu asyatuh bitus saum, 5 hal yang bisa merusak pahala puasa, membatalkan pahala puasa. Tubtilu sawabil, pahalanya batal. Berarti sahlah puasanya. Kada batal lah puasanya kada, tapi pahalanya hilang. Hakun lepian bu puasa tapi pahala kada ada. Itu nang dipadahkan Nabi dalam kitab Mau'izatul Mukminin Syekh Jalaluddin Al-Qasimi. Nah, pajar sidin hadisnya dari Nasai, Sunan Nasai dan Ibnu Majah. Nah, pajar Nabi, kam min saimin laisa lahu min siyamil jukwal atas. Bahasa Banjarnya itu artinya apa? Banyak bener orang nang berpuasa. Mulai zaman Nabi dia disinggung Nabi. Berarti ada juga zaman Nabi puasa nang hanya menahan makan aja, tapi yang lain kada dikendalikan. Ya kak, mata, telinga, tangan, betis, parat, parut, kada dikendalikan. Ya kak, berapa banyak orang nang puasa aja Nabi itu bahasa Indonesianya. Kalau bahasa Banjar banyak bener orang nang puasa. Namun inya kada dapat apa-apa dari puasanya kecuali ilal jukwal atas, lapar haus saja, bibir belah apa ilat belah sariawan ya lain masrawan. Uyuh aja Nabi kada dapat apa-apa, malah dosa. Pahala kada dapat, dosa dapat, pahala kada diterima. Kenapa sebabnya? Oh, ada 3 sebabnya. Di dalam kitab Mau'izatul Mukminin pun kada membaca adu dalilnya karena waktu ada cukup. Pertama sebabnya ialah yaitu dia puasa menahan makan menjimak di siang hari. Tapi ketika berbuka makan haram, minum haram. Haram itu ada 3 pulang kriterianya. Haram jatnya. Hati-hati nang orang puasa berjalan ke tempat makan, ternyata nang di situ nang mengolahnya kada orang Islam.
Ayam kada disembelih, ayam halal. Tapi mun kada disembelih dengan menyebut nama Allah haram. Makan makanan kaleng-kaleng nang datang luar negeri. Impor ka ekspor, impor le. Nah, disembelih lah inya. Daging macam-macam. Bisa nang bapokolnya. Siangnya lagi atau langsung aja bismillah kada orang kada Islam nang pegawainya di andaknya langsung tot mati. Apa dengan cara apanya? Kada ada bismillah, kada ada apa-apanya, kada sah kecuali bahari dalam kitab fikih itu ahli kitab dan inya pun menyebut basmalah karena mulai zaman Nabi Musa sudah ada basmalah. Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, pertama jetnya, punya jetnya tuh bendanya, barangnya tuh haram. Hanya dia juga ada pen ulama nang hawas bebuka di orang sugih. Orang tuh sugih. Tetapi orang ini kada penyembahyang. Kada terlihat ke masjid kada apa kada tapi sugih. Dan kesugihannya itu diragukan apakah bagaduh tuyul. Apakahnya barang riba nang memang bininya tuh ketujuh mau hutang-hutangan duit nang bertambah umpat kita buka situ tahu kita kan diterima Tuhan puasa kita ya jadi berarti jet nang di barang nang dinya tuh haram. Nang kedua cara memperolehnya tadi mun riba ada apa atau inya barangnya tadi cara memperolehnya dengan mencuri. Tahu aja perampok membukakan puasa soalnya mencuntan kambing aja sembelih bismillah nyembelih turun Islam di kiaunya nyembelihkan tapi mencuntan ampun orang kambing dimakan-makannya orang puasa nama anak ada tahu panggurunya ada apa-apanya ada tahu tak makan kan ada tahu dimaafi jadi Allah Ta'ala nama nanang tahu ada boleh jadi guru nih buka situ kada mau makan kada sidin bahana aja burko aja sidin babatal burko makan nggak guru kada aja sidin nang guru hawas siapa dia waktu itu ada guru juhdi ulun hadir juga pas makan kada mau makan guru nih nah jago hawas aku sidin nih kada mau makan. Nah, dikhawatirkan di rumah orang itu mungkin apa? Siapa tahu sidin kada mau makan. Bebatal puasa tuh berukuk aja. Kada makan. Jadi rukuk. Nah, ya si Bapak Ibu pernah ulun sekali menemui kumpul sidin bu buka puasa di rumah orang. Nah, ini Bapak Ibu itu orang apik namanya. Ya kah? Bisa orang hawas tahu dah orang karena tahu hadisnya. Orang yang berbuka puasa dengan makan minum haram samanya bikin gedung yang mewah tingkat 5-6 adanya biaya sekian miliar kemudian apa tukangnya begawi sekian tahun barangnya diambil di luar negeri liwah luar biasa rumahnya hampir ratusan miliar bangun rumah tapi hari itu sudah tuntung sudah diresmikan julung kunci dihancurnya juga hari itu dirubuhnya. Ini ada na alpamat nang rubuh nih, mudahan mati syahid nang mati. 5 ekong diketok dapat sudah nang meninggal, 3 nang selamat. 3 nang selamat. Sekong ada pepatuhan keluarga kampung ulun, sekampung ulun, pun mama ulun, anaknya tuh kelihatannya tuh ada dibaca di habar Banua ada sudah. Ya kah? Oleh karena itu Bapak Ibu yang taala kalau Islam datang puasa pas keguguran tadi mati syahid surganya madam amin ya robbal. Nah, itu syahid namanya. Jadi Pak Ai ada orang mati karena lamas syahid tapi jangan bunuh diri. Mun karena ditinggal pacar lu bercabur ke sungai mati itu bunuh diri putus asa kada percaya rukun iman 6 takdir. Pacar dikawini orang sakit hati stres bunuh diri banyak aja lagi yang lain ada aja lagi di mana-mana banyak ya Allah putus asa adalah suatu dosa bunuh diri itu perbuatan keji torerot malam semalam Umay Rama di subuh pagi filmnya jadi karahim anak bunuh diri. Iya Allah, Irama, dasar ulun di Jakarta.
Nah Bapak Ibu yang dirahmati Allah Ta'ala, nah ini hati-hati kita. Itulah orang selektif. Umat Islam itu selektif. Hidup seperti lebah, bukan seperti lalat. Lebah leti lebah, ambil yang baik, melakukan yang baik. Siapa? Lebah. Ia hinggap di tempat kada pernah merusak, kada pernah mengeruk lingkungan. Siapa? Lebah. Ia bermanfaat bagi orang lain. Turutilah lebah yang diceritakan dalam Al-Quran. Surah An-Naml, An-Naha. Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah dalam Al-Quran luar biasa. Itu pertama. Makanya kita makan selektif. Jangan asal makan. Dan kalau makan bersahur pun harus sesuai sunnah Nabi. Berbuka pun sesuai dengan Nabi. Ujar guru sekumpul dulu. Ujar Sidin kalau bersahur itu bodoh dulu. Kemudian sembahyang sunat bodoh. Mun belum tahajud dulu. Ya kah? Orang bersahur tuh tahajud dulu. Ini kada tahajud. Langsung HP aja dijepai sampai bersahur. Tahajud kada, bodoh kada, babaju ini puluh-puluh dari pusat kelihatan, katiak kelihatan, maka bulunya setengah kilan panjangnya. Duduk menghadap makanan, kada badab. Nabi badab di hadapan makanan. Sidin makan kurma aja badab duduknya, makannya. Berminyak harum jadi guru sompol. Jarang ada orang madahkan Sidin. Bersahur tuh minyak harum dapat pahala sunat. Maka sunat di bulan Ramadan ini kan wajib pahalanya. Bujur duduk, mbah makan itihi dulu makanan. Lihat kurma, ingat lawan Nabi Sidin. Lalu nak bersalawat saja tuh. Ya kah? Ya tuh makan. Lalu Sidin ambil makan tangan kanan, makan. Biginya ini kayak apa andaknya, gugurakan di sini. Jangan diambil di montong, lalu mah ambil pulang kada beadab. Ini bakas montong liur menjapai pulang, maka makannya beimbai wadahnya lawan orang. Ya kah? Lain seorang gin tetapna. Sini hanya dibuang biginya, dibuang Nabi di sini mah andak. Dibuang Nabi ke higa. Ya lah, kayak itu pulang. Dan kada mau Sidin genap memakan ganjil dapat pahala sunat. Nih kada setengah kilo makan genap. Aturan daripada berbuka puasa itu apa? Segerakan Sidin karena dapat kebaikan, jangan melambati. Kemudian bilanya berbuka tuh kurma dulu, cari kurma basah ditumpahi banyu ka guru, kada rutab. Mun kadada bisi rutab, tamar, kurma karing nang kaya gula habang lawan apa asam kamal warnanya. Mun ada ajwa nang paling harat larang guru apa nang ada deh punya ada kurma gula habang kulak ya Allah. Jadi pertama kurma, nang dua tadi tamar lawan rutab. Mun kadada rutab lawan tamar napa yo madu kan bu, madu manis tuh empat penyakit disembuhkannya orang mah ampeh, amin ya rabbal alamin. Nang keempat mun madu kadada susu, mun kadada susu mamarah dulu. Di mana marah? Di belakang rumah, anak kambing di belakang rumah ada. Atau unta orang di Makkah ya Allah. Bila susu kadada, makanlah yang manis-manis. Nabi nyuruh, nih energi nih manis. Ya kan supaya kita kuat berdiri tarawih sembahyang. Manis, ulakan apakah? Anu guru kancing manis. Kenapa Pak? Asal jangan berlebihan. Qulu wasrabu makan minumlah kalian. Jangan berlebihan ya Tuhan. Bila berlebihan bahaya surah Taha tuh. Boleh makan berapa? Sepertiga air, sepertiga udara, sepertiga lauk pauk. Tiganya udara. Ini kada penuh udara kadada. Oh, nasi 5 piring. Habis ditalahkannya sarangsang. Anu minum 2 tong. Sumangka sapanggalan sorangan. Kurma setengah kilo. Ada kawat tarawih lagi. Itu nang membawa penyakit, makannya pulang kada sesuai Nabi, kada ganjil sepertiga aja bu. Bahkan orang bahari itu ingat mana ini tuh sini bila makan kurma kada ada wadai ya, wadai amparan tatak tuh nah. Atau nang anu tadi makan Sidin sembahyang sampai isya kada makan. Pokoknya yang penting minum dulu, makan sedikit, beribadah duduk aja nah Yasin, Tabarak, Waqiah dibaca. Karena sampai isya tarawih hanya makan nasi. Sidin lawan iwak sapat. Iyo berendam di piring kan cacapannya cacapanan.
Bapak Ibu yang dirahmati Allah Ta'ala. Jadi apa masalah puasa tadi kembali. Jadi itu berbuka nang sesuai, bersaur nang sesuai. Bila bersaur tutuplah dengan kurma jar guru sompol. Bila berbuka, karena hadis dalam kitab An-Nihayah Imam Nawawi, bila berbuka mulailah dengan kurma. Mun ada manis, ada buah pisang. Pisang itu bila ada semangka buah nang manis ganti permulaannya sebelum makan. Bapak Ibu yang dirahmati Allah Ta'ala, kita kembali tadi. Jadi makan haram. Ada orang makannya halal, minumnya halal, tetapi yang kedua apa dalam kitab itu? Dia makan daging manusia. Daging manusia dimakan, berarti membunuh manusia lah guru. Kada. Disebut dalam kitab itu memakan daging manusia, dia halal makan minumnya, berbuka dan bersaur, tapi dia katuju muntungnya menggibah orang, mencela orang, menghina orang, memfitnah orang, mengadu domba orang. Muntungnya nih hubungan manusia kada baik, caci maki, mencela, menghina, menyembati kada baik, sakit hati orang dan sebagainya, sumpah serapah, memai, malaknat, macam-macam muntung. Ya Allah, itu sama dengan memakan dangkai, gibah. Makanya sudah dikarang oleh Rhoma Irama dalam sebuah lagu gibah. Kadu saya nyanyikan gen. Pada Rhoma Irama hafalai lagunya. Ustaz Rhoma Irama. Iya. Di samping dosa besar pahala diambil orang, puasa kada berpahala, pahala nang lalu habis, pahala akan datang ditolak. Selama gibah doa akan diterima. Maka berbuka tuh doa mudah kabul. Bu, sebelum berbuka tuh berdoa, tuntung berbuka berdoa. Nah, panang hendak kabul. Di antara doa mudah kabul ketika berpuasa, ketika berbuka, sesudah salat, ketika di dalam sujud, ketika dalam salat, ketika dijelimi orang, ketika hujan labat, ketika sedang duduk di tempat habis baca Quran. Pokoknya itu ibadah nang mudah kabul doa, apalagi di Mekah. Oleh karena itu ibu-ibu, nah artinya tadi apa? Bahwa kita makan halal, minum halal, tapi muntung ketujuh macam-macam. Apalagi berdusta bagiannya. Nah, sumpah palsu makinnya. Bapak Ibu rahmati Allah Ta'ala, berarti dimuntung belum di tangan lagi, belum di mata lagi, belum di telinga, belum di kaki. Semua bisa membatalkan puasa, bisa membatalkan pahala puasa, bisa mengurangi pahala puasa. Itu yang kita jaga. Nah, jadi puasa inilah nanti yang bisa memberi syafaat, yang menolong orang, yang langsung jalan tol di akhirat, masuk surganya tanpa diketahui malaikat, melewati pintu disebut Rayyan. Disebut di dalam kitab Imam Nawawi bahwa ada dua pintu surga rahasia, dan jalan rahasia di surga yang hanya orang mengamalkan di dunia beramal dapat rahmat masuk pintu situ. Pertama puasa, kedua sembahyang doa. Makanya hari ini kita boleh ke rumah, mungkin di sini hanya israk, maka ke rumah kena sembahyang duha. Insya Allah kita akan dapat pintu dua di surga. Pertama pintu Rayyan, yang kedua pintu dua, disebutlah babud dua. Hadisnya sahih Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang terakhir, inya makannya halal, minumnya halal. Kemudian apa lagi? Puasanya inya jaga, kadang makan, kadang minum, kadang berjimak siang hari, hanya malam aja inya. Nguntungnya kada menyambati orang, kada berdusta, kada memfitnah sebagainya, tapi hati kada dijaga. Apa hatinya? Pertama hatinya marah-marah, benci lawan makhluk Tuhan, muar gadap. Nang kedua hatinya ada iri dengki. Iri boleh, dengki nang bahaya. Dengki ada. Selama dengki ada, amal yang lalu dihapus, amal akan datang ditolak. Nah, ini dibagi Imam Ghazali 3 tuh, hati pelihara jaga. Nah, kemudian yang ketiga apa? Sifat takaburnya ada dibuang, sifat sombongnya ada dibuang, sifat angkuhnya ada dibuang, bertetangga, bermasyarakat. Iri dengkinya, wah ya Allah, melihat orang lain senang sakit hati, SMS senang, melihat orang susah melihat orang senang. Nih nang terjadi orang musibah karena sarik kita dahulu lawaninya, mati anaknya, meninggal anaknya. Ya Allah, di situ apa? Hapus tiaknya. Itu orang dengki boy. Bila orang lain dapat musibah, senangnya gembira hati. Kadada mau ucap innalillah aja kadada. Merasa berduka cita ikut kadada. Lalu apalagi
Wow, pina gembira, senang, tertawa-tawa. Itu menandakan orang iri dengki. Semua amalnya habis, dihapus. Nang lalu dihapus, nah akan datang ditolak. Sia-sia puasa. Nah itu nanti antaranya. Mudahan kita jangan ada sifat dengki di hati. Bila ada tetangga tuh dapat anaknya berataan, ya Allah sukses, usahanya maju, kita ada, ya Allah masakitnya hati, rasa dikerukut bidawang 40 jagur sompol. Itu berarti buai deng kita pakawan ke seprovisi. Kenapa bertetangga kah orang nikmat nini umur 60 tahun kawin lagi sidin dapat berondong umur 25 tahun sakitnya hati menyambeti umajur kada tahu dibesek nini tuh laki sing anuman inya Tuhan mentakdirkan dapat jodoh umur 25 Tuhan menghendaki biar hantu menghalangi kada awas berjodoh sidin. Jadi kai umur 80 meninggal bini sidin umur 19 tahun pipinian besar minta kawin nih memang jodohnya kai umama nyembeti pulang kawan kai nih kalau tahu dibesek kai ini jar bini seneman kayak buyut diambil bini inya takdirnya beisi bini anom ulun bisi bini anom misalnya ulun 60 dong umur bini ulun 25 umat kawan ulun sareknya muarnya Ustadz Mairama 7 bini pulang ya takdirnya ulun sudah Allah mandeke timbul bini ulun menyetujui misalnya bila pian sarek pian menyambut ulun berarti deng kita menguyak tuh jar Ustadz Mairama kawin pulang kada tahu dibahasa guru tuh aku nafsu sakujar padahal Allah yang memberi nikmat. Jadi jangan pakai muntung nih macam-macam. Ada orang kayak ini siapa tahu inya wali, siapa tahunya ahli surga. Lihat tiring doakan mun kada baik. Bilanya baik alhamdulillah mudahan aku kawa kayak inya. Inya kada sugih tapi inya berani mengorbankan harta untuk perjuangan Islam. Inya orang biasa nang sibuk tapi inya kawa aja sambil berjamaah. Kenapa aku kada kawa? Nah, inya orang biasa aja tapi inya beribadah rutin inya. Aku kada kawa lah. Nah itu semacam iri boleh tapi dengki yang kada boleh. Mudahan Allah peliharakan muntung kita, anggota kita 7, hati kita dan semua apapun yang bisa membatalkan puasa pola puasa dan semuanya. Dan mudahan muntung kita ke-7 berzikir, ke-7 baca Quran, ke-7 berkata yang baik, dan mudahan kita ke-7 Quran aja banyak. Imam Syafi'i itu Ramadan 60 kali hatam Quran. Kita sekalipun untung. Siapa nak hatam Quran sekali 60.000 malaikat mendoakan keampunan. Maka bila malaikat mendoakan pasti Allah kabulkan. Amin ya robbal. Makanya orang banyak yang meninggal dunia mengamalkan Quran, ternyata dia matinya husnul khatimah di antaranya. Amin ya robbal alamin. Mudahan ada manfaatnya. Terima kasih perhatian, maaf kekurangan. Inilah yang bisa saya sampaikan, bahwa mudah-mudahan kita panjang umur, sehat walafiat, selamat, semua amal ibadah kita terima Allah Ta'ala, dan segala kesalahan kita diampuni Allah Ta'ala, dan amal kita dipeliharakan jangan sampai habis hilang, diambil orang, atau pahala kita hapus, didelete karena perbuatan kita, karena hati kita, karena ucapan kita. Mudah-mudahan Allah jaga akan amal yang sudah kita kerjakan tersimpan dengan baik. Amal yang belum kita kerjakan mudah diterima oleh Allah Ta'ala, dan mudah puasa dan Al-Quran nanti menolong kita di akhirat. Amin ya rabbal. Di samping syafaat ujuma, syafaat para wali, syafaat para syuhada, syafaat para anak-anak kita nang hafal Quran. Mari kita masukkan anak seikung barang besi anak tahfidz Quran. Ulun alhamdulillah wani menyambat karena anak ulun 1, 4 besi anak, 1 nang hafal Quran 30 juz. Alhamdulillah. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Billahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bi barakatil Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir